Tersa ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hamutuk ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika, hodi ko'alia kona-ba preparasaun atividade Dili Internasionál Maratona ne'ebé sei realiza iha tinan ne'e. Francisco Kalbuadi Lay hateten, Dili Internasionál Maratona tinan ne'e ho tema Run for Palestine, nu'udar asaun solidariedade ba nasaun Palestina ne'ebé daudaun ne'e iha konflitu nia laran. Saida maka ami diskute ohin lokraik dadeer-saan ne'e, uluk nanain hanesan ita-boot sira hotu-hotu hatene katak Na'in Prezidente Doutór José Ramos Horta hahú husi ninia mandatu ida primeiru uluk iha 2007, halo, além de servisu Estadu nian, nune'e mós inisiativa lubuk ida maka mai husi Na'in Prezidente, liuliu ba iha parte desportu no kultura, festivál kulturál sira. I ohin mai diskute hamutuk, iha ona desizaun balu, maka ne'ebé iha tempu kurtu sei hala'o nafatin, maka liuliu ida Dili Marathon internasionál nian. Dili Marathon ida-ne'e liuliu ho tema ida mak foun, i ita hatene hotu katak nesse momentu jeopolítika ne'ebé mak iha mundu akontese, ne'ebé ho títulu ida mai duni husi Na'in Prezidente nian, ha'u hanoin ne'e brillante tebetebes, mas maka títulu naran Run for Palestine. Run ne'e dehan katak halai, Palestine mak hatene hela, solidariedade ita-nian hanesan mundu tomak fó ba. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, Dili Internasionál Maratona sei realiza iha fulan Outubru, sei partisipa husi sidadaun sira husi kontinente Ázia, no mós sidadaun estranjeiru sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha Timor-Leste. Atu dehan de'it katak iha fulan Outubru, fulan ida-ne'e, sei realiza kompetisaun Dili International Marathon, ne'ebé ninia merkadu ba partisipasaun ne'e ba país sira ASEAN ninian, inklui ho internasionál sira ne'ebé hela iha Dili. Tantu ho mós ita-nia atleta nasionál sira sei partisipa iha Dili International Marathon. Ne'e de'it mak ha'u hakarak informa, inklui ita-boot sira mós bele partisipa hela iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ha'u hakarak, depois, teknikamente, ekipa ne'ebé kompostu husi Palásiu Prezidente, Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura, Federasoens Atletizmu, sei elabora kritériu sira hotu, depois sei anunsia ofisiál iha tempu besik, atu nune'e ema komesa halo rejistrasaun, atu partisipa másimu liután iha International Dili Marathon. Durante enkontru entre Xefe Estadu ho governante na'in-rua ne'e diskute kona-ba preparasaun Festivál Rabilau ne'ebé mak sei realiza tan iha tinan ne'e. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.